Diyelim ki bir arkadaşın var. Faruk. Faruk seninle beraber mangal yapmak istiyor. Ama Faruk'un ne daha önce bir mangal deneyimi var, ne de böyle bir deneyim olduğunu iddia ediyor. Eğer yarın Faruk'la bir mangal yapmaya gidecek olsaydın, mangalın sorunsuz olacağına güvenir miydin? Faruk'a mangal konusunda tabii ki de güvenmezdin. Çünkü çocuğun bu konuda herhangi bir deneyimi yok. Buna karşındaki insana herhangi bir konuda güvenmemek denir. Ve eğer bunu kendine çevirecek olursan da buna özgüvensizlik denir. Hemen çok küçük bir örnek daha vereyim. Diyelim ki sen sınavlara hazırlanıyorsun, sınavların yaklaşıyor. Sınavlara çok fazla çalışırsan rahatlarsın. Herhangi bir streste bulunmazsın ve sınavlarında iyi geçer, özgüvenin yüksek olur. Ama eğer sınavların geldi, sınavlarına herhangi bir şekilde çalışmadın, bu sefer olacak şey ise tamamen endişe hissedeceğin ve de tamamen özgüvensiz olacağındır. Az önce sana verdiğim 2 tane örneğe dayanarak özgüvenini arttırabilmenin en kolay yolu bir şeyleri yapmak. O yaptığın işte iyi olmak. Sen daha önce eğer Faruk'un mangal yaptığını bilseydin, çok iyi mangal yaptığını bilseydin, hiçbir sorunla karşılaşmadığını bilseydin, bu sefer mangal yapacağınız zaman da muhtemelen sorunsuz, muhtemelen güzel, muhtemelen kusursuz bir mangal geçireceğinizi düşünürdün. Eğer daha önce 10 kilometrelik bir koşu yapmış olsaydın, ikinciye koşacağın zaman evet ben bunu muhtemelen tekrardan koşarım vesaire derdin. Ama bunu 100 defa tekrarlamış olsaydın, daha önce 10 kilometre koştun. 100 defa. 100'ünde de başarılıydın. Ya da 95'ine fark etmez. Bu sefer olacak olan şey, diyelim ki son 10 seferdir başarılısın. 11.'ye de başarılı olacağını düşüneceksin. Sen bir şeyler yaptıkça, özellikle o anda yapacağın eylemde, daha önce tecrübeliysen, daha önce bir şeyler yapmışsan o zaman özgüvenli olursun. Şöyle düşün, ben şarkı söyleyen birisi değilim. Ancak video çekmekte iyiyim. Kamera karşısında oturup tak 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 konuşabiliyorum. Konuşma yeteneğim iyi. Kendime konuşma kısmında güveniyorum. Ama yarın öbür gün birisi bana mikrofon verip dese ki Furkan sana bir şarkı vereceğiz ve bu şarkıyı söyle. Ezberlemek zorunda değilsin. Sözler karşında açık olacak. Ve al şu mikrofonu şarkı söyle. O zaman bile heyecanlanırım çünkü sesime güvenmiyorum. Daha önce çok fazla şarkı söylemedim. Bu yüzden de şarkı söylediğim zaman performansımın iyi mi kötü mü olacağını bilmiyorum. Ve muhtemelen kötü olacak. Çünkü daha önce tecrübem yok. Şimdi oturduğum yerden gelip de sana bir şeyler yap, ustalaşmak istediğin alanda adım at falan demek kolay. Ama günün sonunda bunları uygulamak istediğin zaman zaten insanlar sorun yaşıyor. Ya da yaşıyorsun. Burada yapman gereken en büyük şey ve muhtemelen sana yarayacak olan da tek şey. Bir gün gidip 10 kilometre mi koşmak istiyorsun? Kendine koşucuyum mu demek istiyorsun? 10 kilometre koşmak yerine 1 kilometre koş. Sen spora gittiğin zaman 100 kilo bench press'in altına girip ittirmeye çalışmıyorsan, belki de 20 ile, belki 30 ile, belki 50 ile başlıyorsan, o zaman sen de hangi alanda ustalaşmak istiyorsan öyle başlayacaksın. Yani notların iyi olmasını mı istiyorsun? Hayatın boyunca hiç ders çalışmadıysan, nasıl ders çalışılır bilmiyorsan, ya da diyelim basketbolcu olmak istiyorsun, daha şut nasıl atılır bilmiyorsan, zaten nasıl bu alanlarda iyi olmayı bekliyorsun ki? Sen bir anda şu an diyorsun ki, beni alın, koyun, üçlük atmaya başlayayım ve attığım her top girsin. Maalesef. Senin bir yerden başlaman lazım. Senin biraz ayağının tökezlemesi lazım. Ki yarın öbür gün gerçekten ustalık seviyesine ulaşabil. Bu yüzden yapman gereken şey şu. Kendine dürüst ol. Ben şu anda otururum, bunları yaparım, bunları yaparım, bunları hallederim deme. Ki ben diyordum ve bunun çok da fazla ağzımı yaktığını gördüm. Otur, 5 sayfa kitabını oku, 10 sayfa kitabını oku. 1 saat top oyna, iyi olmasını bekleme, elinden geldiğinin en iyisini yap, sonra gel evine otur. Buradaki anahtar noktalardan bir tanesi, oturup bir şeylerle uğraşırken diğer her şeyi boş vermemek. Hemen şöyle açıklayayım. Diyelim ki sen çok iyi bir topçu olmak istiyorsun. Diyorsun ki benim bu konuda özgüvenim artsın. Top oynuyorum ama özgüvenim çok kötü. Ya da diyorsun ki ben kitap okuyacağım çünkü salağın tekiyim. Tam olarak bir şeyler bilmiyorum. Bir şeyler öğrenmem lazım. Güzel. O zaman kitap okuyup bir şeyler öğreneceksin. Bunu yaparken zorlanıyor olabilirsin kitap okurken. Ama az önce sana ne yapman gerektiğini söyledim. Ama bu yetmiyor maalesef. Evet, günlük olarak ustalaşmak istediğin, alışkanlık haline getirmek istediğin, özgüveninin artmasını istediğin konularda bazı azaltmalar yapman gerekiyor olabilir. Birazcık daha ayarlamalar, biraz daha egonu kafes içinde tutman gerekiyor olabilir. Ama bu senin 5 yıl içerisindeki ya da 10 yıl içerisindeki planlarına yansımamalı. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer senin 5 yıl sonrası için para kazanma hayalin varsa, bir iş kurma hayalin varsa, iyi bir üniversite hayalin varsa, o varsa bu varsa, bunları azaltmaman gerek. Çünkü günün sonunda yine de bunları başarmak isteyeceksin. Eğer sen bunları da azaltırsan bu sefer hayat standartlarını çok daha azı için inşa etmiş olacaksın. İstediğimiz şey bu değil. İstediğim şey bu değil. En azından senin için. Senin daha çok bu 5 yıllık, 10 yıllık planların değil de günlük, haftalık, belki de aylık planlarını bir tık daha azaltman lazım. Yani eğer sen her seferinde diyorsan ben bu hafta içinde şu kadar kitap okuyacağım, bunları yapacağım, bunları yapacağım ve hiçbirini yapamıyorsan neden kendine güvenesin ki? Zaten kendi gözünde eziğin tekisin. Bak sen diyorsun ki ben bu kadarını başarmak istiyorum ama bu kadarını başarabiliyorum. Senin buradaki bıraktığın eksiklik günün sonunda sana özgüvensizlik olarak geri dönecek. Her ne kadar sen çok daha fazla çalışmış olsan da etrafındaki insanlardan. Sen kendi standartlarına uyamadın. Sen kendi koyduğun hedefi başaramadın, sen kendi gözünde başarısızsın. Bu yüzden zaten çok başarılı olmasa da elinde bir miktar başarı bulunan, elinde bir miktar para bulunan insanlar deli gibi küstah ya da deli gibi özgüvenli olabiliyor.
Çünkü kendi standartları çok düşük. Ama eğer bu kanalı izliyorsan senin standartları düşük bir insan olmadığını varsayıyorum. Ve ona göre şu anda sana bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Yaptığın işlerde özgüven sahibi olman tabii ki de önemli. Ama eğer günün sonunda sen diyelim ki futbolda özgüvenli bir insan olmak istiyorsun. Dehşet futbol oynuyorsun. Halı sahaya girdiğin zaman senden özgüvenlisi yok. Güzel. Çıktığın zaman ne olacak halı sahadan? Sağda solda ben şöyle topçuyum, ben böyle topçuyum mu diyeceksin? Yeni bir insanla tanıştığın zaman tek konuşacağın şey senin ne kadar iyi bir topçu olduğun mu olacak? Hayır. Bundan çok daha fazlası var. Yani eminim ki sana özgüven dediğim zaman sadece denize gittiğim zaman tişörtümü çıkarmak, iyi bir topçu olmak ya da iyi notlara sahip olmak gelmiyordur. Bunun yanında aslında özgüveni etkileyen en büyük faktör senin sosyal yeteneklerin. Ve bu sosyal yeteneklerini güçlendirmenin en iyi yolu da defalarca kez pratik yapmak. Değil tabii ki. Eğer böyle bir şey olsaydı annen, baban ya da 40-50 yaşındaki, 60-70 yaşındaki insanlar en iyi sosyal beceriye sahip olan kişiler olurdu. Ama değiller. Çocukluğunda senin böyle yüksek olan sosyal becerilerini görmüşsündür. Çocuklar birbirleriyle etkileşime girmekten çekinmezler. Ama daha sonra ergenliğe girdikçe sosyal yetenekler biraz düşer. Ve ilerleyen yaşlarda eğer bu yükselmezse insanlar yalnızlaşmaya başlar. Kariyerleri kötü yola gider, ilişkileri kötüdür, arkadaşları onları sevmiyordur. Her zaman sosyal insan olanlar, her zaman sosyal olarak kendilerine güvenen insanlar bu dünyada kazanan kişilerdir. Tabii ki de pratik yapmanın hiçbir önemi yok demiyorum. Ama günün sonunda sen kendini analiz etmedikçe bunun hiçbir anlamı yok. Şimdi bir kişi hayal et. Adı da Faruk olsun. Ve Faruk'un hiçbir elle tutulur, gözle görülür başarısı yok. Ailesi yok, çocukları yok, arkadaşları yok. Sevdiği hiç kimse yok, onu seven hiç kimse neredeyse yok. Birazdan geliyoruz. Parası yok, işi yok, arabası yok, hiçbir şey yok. Faruk dümdüz bir insan. Faruk ölse neredeyse kimse üzülmez. Çünkü Faruk topluma neredeyse hiçbir şey katmıyor. Ama bu gittiği X adlı kafede herkes ona hayran. Herkes. Çalışanlar, oraya düzenli giden müşteriler. Herkes Faruk'u tanıyor, herkes Faruk'a bayılıyor. Faruk geldiği zaman herkesin yüzünde güzel bir gülümseme. Herkes Faruk'u kucaklıyor bildiğin. Sence Faruk bu ortama girdiği zaman dışarıda sokakta yürürken ya da evinde otururken kadar özgüvensiz midir? Yoksa oraya girdiği zaman herkesin ona bayıldığını biliyor, herkesin onu sevdiğini, herkesin onu yücelttiğini, bu kadar kötü bir durumda olmasına rağmen biliyor. Ve bu yüzden sence daha mı özgüvenlidir? Yoksa daha özgüvensiz midir? Yoksa aynı mıdır? Tabii ki de. Faruk bu kadar sevildiği, bu kadar saygı duyulduğu, bu kadar hayranlık hissettiği bir ortamda deli dehşet özgüvene sahip olacak. Her ne kadar diğer hayatın her alanında başarısız olsa da. Bu aslında çok kolay bir temele dayanıyor. Günün sonunda senin deli dehşet paran olsun. Her şeyi alabiliyor ol. Ama hiçbir insanla etkileşime girmediğini düşün. Ne ailen var, ne çocukların var, ne arkadaşların var, ne sevdiğin bir kadın var. Günün sonunda mutlu olmayacaksın. Günün sonunda özgüvenin olsa da bunu kullanacak bir yer göremeyeceksin. Bunun sebebi şu. Günün sonunda senin çok fazla paran olsa da, çok iyi ailen olsa da, şunların olsa da, bunların olsa da sosyal becerilerin kötüyse kendini o kadar da yeni bir ortama girdiğin zaman özgüvenli hissetmezsin. Ama bunun yanında ortalama bir ailen olsun, ortalama bir miktarda paran olsun ama deli dehşet sosyal becerilerin olsun. Yeni bir ortama girdiğin zaman senden özgüvenlisi, senden dikkat çekicisi olmaz. Herkes der ki bu insan nasıl bu kadar çok enerjik, bu insan nasıl bu kadar çok enerjisi var ve ben neden bu kişiye doğru çekiliyorum? Neden bu insanla zaman geçirmek, neden bu insanı daha fazla tanımak istiyorum? Çünkü bu kişi deli dehşet özgüvenli. Çünkü bu kişinin sosyal becerileri çok yüksek. İlk kuralımız gülümsemek. Gülümsemek her zaman dikkat çekicidir. Çünkü hemen şöyle anlatayım. Geçmişten beri, insanlığın evriminden beri, en baştan beri sivri şeyler dikkat çekici olmuştur. Çünkü eğer sen sivri şeylere, bir kaplanın dişine, yerdeki bir tane dikene, ağacın oradaki bir tane dala, ona buna dikkat etmezsen ölüyorsun. Ve senin beynin sivri şeylere dikkat edecek şekilde evrimleşmiş durumda. Bu yüzden sen gülümsediğin zaman, özellikle dişlerini göstererek gülümsediğin zaman insanlar dikkat ediyor. Çok saçma gelebilir ama doğru. Bu sadece maddelerden bir tanesi. İkincisi ise senin gülümsediğin zaman etrafındaki insanlara ben sana zarar vermeyeceğim. Şu anda pozitif bir ruh halindeyim, o yüzden gülümsüyorum ve sana zarar vermem. Somurtan bir insan düşün. Tamam, dişleri göstermiyor. Demek ki ilgini çekecek bir durum yok. Ama daha da önemlisi yaklaşılabilir durmuyorsun. Dışarıdan birisi sinirli gözükürse ya da sinirliyi geçtim, somurtkan gözükürse ona yaklaşmak, onunla konuşmak ya da onun yanında bulunmak istemezsin. Çünkü sadece negatiflik yayıyordur. Ama gülümseyen bir insan, özellikle bilerek kafe örneğini veriyorum bu arada. Çünkü bence kafeler bir insanın sosyal yeteneklerini ölçebileceği en iyi alan. Orada hem arkadaşlarınla oturabiliyorsun, hem etrafında tanımadığın insanlar oluyor, arkadaşlarıyla oturan, aile üyeleriyle oturan, hem de aynı zamanda orada çalışan insanlar var. Sana hizmet eden. Sen diyelim ki gittin bir tane kafeye, bir şeyler alacaksın. Gittin oraya, hemen dedin ki kolay gelsin, iyi günler. Gülümseyerek. İçeceğini sipariş et, teşekkürünü et. Ondan sonra iyi günlerini dile ve git içeceğini al, otur. Diyelim ki birisi geldi ve masanda
Küllükte bazı çöpler var, belki izmarit var ve orada çalışan kişi aldı onu döktü. Teşekkür et kafanı kaldırıp. Kullanmıyor olsan bile. Ya da diyelim ki orada çalışan kişi baktı arkadaşının kahvesi bitmiş. Gelip senin arkadaşının kahvesini aldı. Teşekkür et. Bu da ikinci maddemiz. Günün sonunda insanlar tarafından pozitif bir şekilde karşılanmak istiyorsan, sosyal yeteneklerin gelişsin istiyorsan, gülümsemek ve teşekkür etmek en önemli iki madde. Çünkü eğer sen dışarıdan insanlara nazik birisi gibi gözükmezsen, insanlara güler yüzlü yaklaşmazsan, insanlar ne sana yaklaşmak ister ne de sana yaklaştığı zaman yanında bulunmak ister. Git iyi günler dile. Ben her kafeye gittiğim zaman kolay gelsin iyi günler diyerek konuşmayı başlatıyorum. Ve en son siparişimi verdikten sonra da çok teşekkür ediyorum. Sadece teşekkür değil. Çok teşekkür. Ondan sonra içeceğimi alıp gidiyorum. Bu kadar basit. Karşındaki insanla bir kafeye gittiğin zaman sen orada tanınmak istiyorsan, sen oradaki insanlar tarafından sevinmek istiyorsan ya da en basitinden sokakta yürürken insanlar sana kötü davranmasın, arkadaşlarına bir etkileşim kurduğun zaman arkadaşların sana dik dik bakmasın, kötü davranmasın istiyorsan en başta teşekkür etmeyi bileceksin. Ve bununla beraber de gülümseyeceksin. İnsanların sana rahat yaklaşabildiği durumlarda, yani senin düzenli olarak gülümsediğin durumlarda sosyal ilişkiler kurman çok daha rahat. Evet, özgüvenini yükseltirsin. Ancak ilk önce insanların sana yaklaşmayı istemesi lazım. Ve bu da maalesef sadece gülümsemekle olmuyor. Senin aynı zamanda iyi gözükmen, aynı zamanda güzel bir yürüyüşe sahip olman da gerek. Yani eğer sen sürekli böyle kambur yürüyorsan, neden birisi gelip seninle konuşmak istesin ki o insana tam olarak ne katabilirsin? Ya da yürürken omuzların sürekli içe doğruysa, omuzların geride ve dik durmuyorsan, nasıl diğer insanlara karşı özgüvenli gözükeceksin? Nasıl diğer insanlara karşı yaklaşılabilir duracaksın? Bak, beden dilinin en temel kurallarından bir tanesi. Eğer bir insanın vücut dili kapalı duruyorsa, ya bulunduğu durumdan rahatsızdır, ya bulunduğu durumdan uzaklaşmak istiyordur ya da şu anda dış etkilere karşı kapalı durumdadır. Ama bir insanın vücudu açıksa, ki bir insana sarılırken vücudunun aldığı pozisyonu düşün. Böylesin. Vücudunu tamamen açıyorsun. Benim sana zararım yok. Gel sana yaklaşmak istiyorum. Gel sarılalım diyorsun. Eğer bir insanın vücudu açıksa, yani omuzların geride ve dik duruyorsan, o zaman yaklaşılabilir duracaksın. O zaman özgüvenli duracaksın. Çünkü bu diğer insanlara ben sizden korkmuyorum, gelip bana yaklaşabilirsiniz. Bana yaklaştığınız takdirde sizden korkmayacağım demek. Peki dışarıda evsiz birisini düşün. Bu evsiz kişi kötü bir giyime sahip, kötü kokuyor ve aynı zamanda da çok güzel bir vücut diline sahip. Çok güzel açık bir şekilde, omuzları geride, dik bir yürüyüşe sahip olarak hayatını devam ettiriyor. Yine de muhtemelen çok da yaklaşmak istemeyeceksin. O yüzden sosyal becerilerindeki en önemli dördüncü madde iyi giyinmek. Ya da iyi gözükmek genel olarak. İyi kokmak, iyi giyinmek. Ve buradaki en temel kıstasımız, bununla alakalı detaylı videom var zaten. Ama kısacası özet geçmek gerekirse, en önemli şey ütülü kıyafetler ve lekesiz kıyafetler. Bu kadar basit. Bu ikisini sağlayabilirsen, aynı zamanda dik bir yürüyüşe sahipsen, aynı zamanda gülümsüyorsan ve aynı zamanda etrafındaki insanlara teşekkür ediyorsan, ki fark etmişsindir bu 4 tane şeyi sayınca aklında bir tip belirdi ve etrafındaki insanların onu ne kadar çok sevdiğini ya da etrafındaki insanlarla sosyal etkileşimlerinin ne kadar iyi olduğunu, ne kadar kuvvetli olduğunu anlamışsındır. En azından aklında bir canlanmıştır. Benim canlanıyor en azından. Özgüvenini arttırmak günün sonunda bu kadar kolay. Yani en azından ben burada oturup birkaç tane maddeyi sana sayabiliyorum. Ancak benim özgüvenimi arttırmam yıllarımı aldı. Öyle birkaç günde oluşan bir şey değil maalesef. Çünkü sen özgüvenini birkaç günde yıkmadın. Özellikle son bir bonus maddeden bahsetmek istiyorum. Hani demiştik ya videonun başına, Faruk. Faruk gelip sana deseydi ki, Furkan ben mangalda çok iyiyim, şöyleyim, böyleyim, inanılmaz iyi mangal yaparım, şöyle yaparım, böyle yaparım. 2 hafta sonra mangala gittiğinizde ya da ertesi gün mangala gittiğinizde berbat bir mangal geçirseniz, tam olarak tepkin şu olurdu. Ulan sen bana demedin mi? Hani iyi mangal yapıyordun. Bundan sonra sana güvenmeyeceğim. Buradaki sıkıntı şu. Kendine karşı da böylesin. Yani sen eğer yarın bunları yapacağım, bugün akşam bunları yapacağım, bugün bunları yapacağım diyorsan ve günün sonunda kendine verdiğin bu sözleri tutmuyorsan, bir sonrakine kendine bu kadar da fazla güvenmeyeceksin. Ve videonun başında özgüvenle alakalı küçük bir tanım da yapmıştık. Başkasına güvenmediğin zaman bu güvenmemektir. Ya da güvenmektir güvendiğin zaman. Ama kendine güvendiğindeyse de bu özgüvendir. Başına bir öz kelimesini getiriyorsun. Kendine olan güvenini kırmak bu kadar kolay. Eğer sen bir şey yapacağım dediğin zaman yapmıyorsan geçmiş olsun. Ve bunu düzenli bir alışkanlık haline de getirirsen geçmiş olsun. O yüzden en başta kendine verdiğin bu küçük sözleri tutarak başla. Yoksa istediğin kadar iyi gözük, istediğin kadar güler yüzlü ol, istediğin kadar insanlara iyi davran. Sen o evde tek başına kaldığında yine kendine bazı konularda güvenmeyeceksin. Ve şunu da unutma. Bir işi nasıl yaparsan diğer tüm işleri öyle yaparsın. Yani eğer gerçekten özgüven sahibi bir insan olmak istiyorsan, gerçekten gülümser, gerçekten diğer insanlar tarafından takdir edilen, diğer insanlar tarafından güvenilir bir insan olmak istiyorsan, İlk önce kendine koyduğun işleri iyi yaparak başla. Ya da tamamlayarak. Ve de az önce dediğim gibi
Bu o kadar kısa bir süreç olmayacak. Ben sana burada 2-3 tane hap bilgi vereyim, hemen yarın öbür gün özgüvenin 500 bin artsın demiyorum. Zaman alacak ama bu söylediklerimi yaptığın takdirde de özgüveninin artmaması için hiçbir sebep yok. En kötü anında bile en iyi anını yap. Daha sonra görüşmek üzere.